والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. Alhamdulillah pia ni yini. Bismillah, ti pilima. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah rabbil alamin. Naawuni niŋ ti katari. Naawuni ti nambɔɣu. Ti paɣiri ŋun Naawuni maa paɣibu shɛli din ka ŋmali. Ni nti nyɛvili lan paai zuŋɔ dabisibu ti lan kana ti teei tab Naawuni yɛltɔɣa. Amaa ti di mi ku nyɛla karimbihi ban na ku da. Ti na bi chaŋ katiŋa nti niŋ suhu ni yuun la ti ni daa be Fatiha la zuɣu yuun ŋɔ maa ti labina bela bɛ ni naasi puuni. Zuɣu ti na bi chaŋ, ti na ku nyɛla ban bɔhinda ti sabigi yɛl shɛli ka di bi niŋ ti daa pam ni zaa beni bɛ ni sɔŋ ti, bɛ mali niŋ ti la. Naawuni niŋ ti mi gba zaa katari. Naawuni zom ti nambɔɣu. Ti paɣiri o pam, dama ti pam chaŋ Chiyaama. Ti pam chaŋ Chiyaama, ka Naawuni chɛ ka ti nyɛvili paai dabisili ŋɔ. A ni o paɣibu ni lan tum ti paɣibu shɛli lan beni ti lan paɣi pahila Naawuni ka ti yɛn paɣi. Dama ti nyɛvili paai zuŋɔ dabisili ka ti ʒe alaafee nim puuni. Shɛba beni bɛ ka alaafee nim puuni ka duri di zaa Naawuni kadara n-nyɛ li. Ka o Naawuni zo ti mi gba zaa nam gaa ka niŋ ti kasara. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ti ni zuuni ti ku nyɛla ban yɛn puhi ti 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 di ti ti tuundaanima, ti kpamba, ti yiɣiduriba pɔi ka naan piligi ti ʒii maa. Ti suhiri addu'a n-tiri ti ba, ti yaba, n-dan ya Allah, o mini o kparibɔɣu, o mini o kparibɔɣu zaa. Ka suhiri addu'a n-tiri ti ba, ti yaba, ŋmampirigu lana, o mini o gba zaa mini o kparibɔɣu zaa. Ka suhiri addu'a n-tiri ya ha ti ba, ti yaba, yɔgbɔŋ wura, o mini o kparibɔɣu zaa ha. Ti lahi suhiri addu'a n-tiri bimbila gbaŋlana, ka suhiri addu'a n-tiri ya ha n-tiri ti tiŋgbani ŋɔ maa, tiŋgbani ŋɔ zuɣulana ŋun mi nyɛ ŋun sani ŋun nyɛ President John Mahama bee ni o Vice ti suhiri adua tiri Naawuni sɔŋ o ka o yi tiŋgbani maa viɛnyɛliŋga ka suhiri adua tiri ti ti Vice kuro ŋun nyɛ Ŋun nyɛ Dɔkta Mahamudu Bawumia n-suhiri adua tiri ba o mini o ba mini o nyaaŋa zaa ha. Ti lan suhiri adua tiri ti daalifa kpamba zaa ha, ka suhiri ka suhiri tiri afa kam ŋun niŋdi tabisiiri Naawuni sɔŋ ti Naawuni sɔŋ ba. Ka ti lan suhiri tiri a ti lan suhiri adua tiri ti yaba Yoruba limam. Niriba limambibu ni nti yɛ paɣa paɣ ʒiɛɣu ni o bihi ni o yaansi ban chaŋ Chiyaama Naawuni zom bɛ zaa niŋ yɛ paɣa paɣ ʒiɛɣu o mini o yidana Yoruba limam gahiri pali kani ka ti kpe ŋɔ maa. Bana n-dɔɣi Alhaji Alhassan Alolo. Alhaji Alhassan Alolo ti zaŋ ti ti niŋ Qur'an dundɔŋ ni, o mini o biɛli zaa, Alhaji Baawa Yoriba, Naawuni zom o nambɔɣu. Alhaji Baa tam kam zaa ka n teeri li, m bi tooi tamdi li, Alhaji Baa Yoriba. Bɛ niŋ ma amiliya kana ka yɛli ni Qur'an karimbiya, ni Qur'an zuɣu ka bɛ niŋ ma amiliya na. Bɛ ni zaŋ ma kana ka Alhaji Baa zaŋ bɛ ti o lata na Kumasi ka bɛ sabi laribanchi, bɛ sabi karim ka di lee nyɛ gbɛngbɛhili. Ka o zaŋ ti ma ni n deei karim ka n deei n karim ti yi, maʒi gbɛngbɛhili la ka karim ti yi, n ni karim ti yi maa n yɛli oo a karim maa paɣa maa maŋa ti zaŋ karim maa labi niŋ nimmoo, o daa ku niŋ ma nimmoo ka m bi zaŋ Kuraani labi hali ka o ti zo n-di daama kpɛhigu zaa ni maa. Naawuni zaŋ ti mini ba zaa nambɔɣu. Ban chaŋ chana na ba nambɔɣu. Bɛ gba na be dunia ŋɔ dama Naawuni gba zaa o zaŋ ti nambɔɣu ka ka yolisi ti nti paai tin shɛli ti ni yɛn chaŋ ka o chɛ ti mini ba o chɛ ti zaya ti zaa ka yɛn paŋ ti ka ti paai ba ni iimaani m-paai ba ni biɛrisuŋ Naawuni niŋ ti ka tarili. Ka ti dama ti lahi suhiri yaha n-tira ti yaba ti ba Alhaji Muhammad. Muhammad Kumbungu yo Alhaji Mahambila i bi yɛli bɛ yɛn baŋ yo Alhaji Mahambila Kumbungu ti ba yo o mini o paɣaba ni o bihi n chaŋ chiyaama n zaa Naawuni zom ba nambɔɣu ka n chɛri ka taya paŋ ba. To eh ti n tuzo gba chaŋ zuŋɔ m ba bia o gba chaŋya o ni yɛn lan ti sɔŋ ma Naawuni zom o nambɔɣu Naawuni chɛri o taya paŋ ba. N ku chaŋ balani ti yɛli ma nambɔɣu ka ti mali dunia diɛmda ti mali dunia diɛmda yuŋli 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 paɣa ŋɔ ti yɛn nyɛ ka pun zaŋ o chaŋ balani a chɛriya wula ka ti yɛn niŋ? Na chaŋ o paasi, na chaŋ o paasi, ka ti be dunia ti paɣa ka ti ku lan teei di yɛla, ka ti niŋ viɛnyɛla ka sa tiligi biɛɣu n-kpiya. Naawuni yuli ti zuɣu be shɛli maa puuni ka ti kul gbaai ŋun naa maa. Ka ti lan suhiri adua n-tiri ti ba, ti yaba, ti yaba m ba Afa Kurchide, ba Afa Kurchide Naawuni zom o nambɔɣu, o mini o paɣiba zaa ni o bihi ban chaŋ Naawuni zom bɛ zaa nambɔɣu. Ka ti lan suhiri tira m ba Teela. Ba teela yin ka ti kuma niŋdi anfaani ŋɔ ka ti ʒiini karimdi ŋɔ. Ba teela ŋɔ n-tɛha biɛɣu kam zaa ha ŋun kuli bela suhupiɛlli ni. Ti fɔŋ ŋɔ ti banim maa zaa, Naawuni niŋ bɛ zaa katari. M ba maa, m ba, m ba Kuruchili, m ba Kuruchili daa kuli yima ti sani ka yɛli wula, Ashi mali m mahi biɛni, o biɛni, ka ka n kuli ʒiya kuli, o biɛni, o biɛni, o kuli ʒiya kuli to n ti kpi. N ʒi nimaani suhu ku paligi n Quran karimbu zuɣu. A nya o ninsal yi suhu ti paligi Quran karimbu zuɣu ka o ti be kpɛma, Quran maa yɛn doli o mi chaŋ. Naawuni niŋ o katari, o niŋ bɛ ni zaa katari. Ti ni suhuri tiri Alhaji, ti ba Alhaji Salifu Suopi bee m ba Alhaji Salifu, ti ba maa, m ba Alhaji Salifu Suopi ka ti ni suhuri o bee m ba maa Mudi Ziriba ti ni suhuri o. Ti ni suhurila ti ti ba Teela. N ba Mahamudu suhu to ka na labina ti naan suhiri Bahalasan, Bahalasan driver doo, Bahalasan driver ka ti suhiri tiri o zaa ha, ka suhiri tiri ti ya paɣa Alhaji Ummu Salihu Suhupi Umma ni o maŋmaŋa ni bɛ kuli bɛ o suhuri zaa ba ban chaŋ zaa ha Naawuni zom ba nambɔɣu. N suhiri tiri ba bɛ zaa ha Naawuni zom ba nambɔɣu, Naawuni chɛ bɛ taya kpaŋ ba. Ti ma ŋɔ maa ŋuna Ti lan ka o yɛtɔɣa maa ti kpe puuni a ti ni tɔɣisi o yɛtɔɣa, ti ni lan tim o tɔɣa sahakam ti yɛn teeri o yɛtɔɣa maa tɔbu ka ti min o zaa m-bala karimzɔŋ maa puuni, Naawuni niŋ ba katari. Tɔ! Ka ti lan suhiri tiri ti karim ti karimzɔŋ ŋɔ paɣisar kpɛma ŋun daa nyɛ ŋun sani Haji Pihikaɣa Naa paɣa. Haji Pihikaɣa Naa paɣa, o nyɛla o ninkurigu ka pii ka pili karim maa Zamiu Mejira yili sɔŋ ni. Ka bɛ pili karim maa mii jina yili zuŋ ni, ka karim maa ka di ti kpi, ka ti lan karimda, ka ti ti pili maa ŋun lahi kpɛra, o lan ma ti be kpe. N-nyɛ o ninkurigu maa ka siɣisi Kur'an, n-nyɛ o ninkurigu maa ka zaŋ Kur'an tum tuma hal ti kpe gbaliya. Naawuni palimi nia maa ti o. Zuŋɔ zaa o bela nyaɣisim ni, ti yi kuli ʒini karim maa ti yɛn so, o bela nyaɣisim maa puuni. Ŋuna n-chaŋ ti gba ti nyɛla la nyaɣisim maa. Ti gba mi na niŋ, ti gba mi ban na bi tooi m-bɔhindi maa, naa chaŋ ti gba yina ti bɔhim. A yi bɔhim Kur'an a tiligiya. A baŋ ya bi baŋ o, nyin dee ku yihi a maŋ ka chɛ shiriku yɛtɔɣa, to di naala a zuɣu maa. A yi a tuudali Naawuni ni zu a niŋgbuɣu, to Naawuni zomsi niŋgbuɣu. A tiligi a tuudali a ni tiligi, to Naawuni beni. To ka ti lan suhiri tiri ŋun yɛn ma, ka ti lan suhiri tiri ti ti manima, ti manim ti mana bo bɛ zaaha bɛ ban zaa daa be karinzɔŋ ŋɔ ni. Ka bɛ shɛba chaŋ Chiyaama, shɛba mi bɛ na kpe bɛ nyɛvili ni, ka suhuri tiri bɛ zaa, ka n chaŋ Chiyaama Naawuni zom ba nambɔɣu. Ban be bɛ nyɛvili ŋɔ ni ba Naawuni niŋ alaafee niŋ bɛ niŋgbuna ni. Naawuni, Naawuni chɛ ti ni ba zaa ha, ti ti zaa taya paŋ taba, n paŋ ti. To, ban ka ka afi ka bɛ duri maa, Naawuni o zom ba, o tim ba alaafee. Ka Naawuni tim ba alaafee. Bɛ duri maa zaa ka bɛ zaɣa zaa bela karinzɔŋ maa puuni. Bɛ ma suuni Naawuni o tim o a o pahi ŋɔ tarisa. Ma so ni zaaha chɛ a kuli n-tooi chaŋ amaa ka ku ʒiya ka Naawuni yɛtɔɣa m-be bɛ niŋgbana ni. Naawuni niŋ bɛ katara. M ma san ʒi, m ma san ʒi, m ma, m ma san kuli, m ma san kuli ŋun yirina, o ni jila biɛla ka lee chɛ biɛla, lala n-kuli nyɛla. Naawuni zom ba nam mɔɣu. Naawuni chɛ ka bɛ zaa nya alaafee, ka lan kpuɣi karim maa n-karim hal ti do tiŋgbani ka karimda. Bɛ yino kam zaa ha, nyama ku yɛn kurigim la n-do tiŋgbani ka karindi Kur'an maa hal nti yɛn bahi zaŋ shɛli zaŋ Kur'an bahi. Daldali ka Naawuni N niŋ ti Kur'an karindiba, dama ti ni kuli nyari shɛba ban ku yɛn kpi ka be Kur'an maa puuni maa, bɛ yino kam zaa ku yɛn kpi, o yɛn salila Duuma Naawuni karim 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 ŋɔ halli. O bi lan yɛli yɛltɔɣa maa ka di ŋɔ din ku yɛn yiri o nangbani ni ka o sabili Naawuni shɛra bɛni di lan yɛn yirina na ka o ti bahi bɛ ka lala. Ni Naawuni n zom ba niŋ ka n teei deei n teei deei Maʒiɛnabi yaha. Bɛ ka n teei Maʒiɛnabi yaha. Maʒiɛnabi daa bi karim karimla Kur'an hali. Ka n ti fo n-doya tim kam zaa o sani la ni o n-puhi jiŋli bundu ka azafa na bi paai. Ɛɛn, lala daa paai ba. A ku baŋ, a ku zaŋ a maŋ ti Naawuni, Naawuni ku bela a nyaaŋa. Yani o ku yiɣisi ni o ku kpe nti ŋmɛri kpe nti dunduni ka yɛn paɣila kom ti puhi jiŋli ni shitani ka puhira. Lala halli, o ni tooi puhi paai bundu ka azafa maa ti paai. O ku puhiri halli ka yuŋ ti saɣiya. Ka ti fo nangban ŋɔ ti fo ti zaŋ o chaŋ ashibiti ni. Ashee Naawuni yɛn ni neesim nyam nasara. Ti zaŋ o paagi ashibiti ni ka nangban ti yaai n-yi suhiri adua ka neesinim yi laɣim na. Oo, ashe Mariam ma ka bɛ zaŋ na ti ti ka ti yɛn taɣi adua, ka bɛ taɣiri adua. Neesinim maa pam di bɛ bukaata malisi bɛ ni daa mali muɣisigu shɛŋa bɛ tuma puuni, bɛ yɛtɔɣa puuni, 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 yɛtɔɣa puuni. Bismillah, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. الله أكبر. الله أكبر. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. In sha Allah n tiɛha suuni ti kuli yɛn pina ti yɛltɔɣa maa nolɔri yɛltɔɣa ŋɔ nolo daanfaani maa ŋuna di ka zaŋ buɣisi n pun yɛri tam kam zaa ha in sha Allah naan ti kpɛri daanfaani maa ni ka niŋ suhupiɛlli ka niŋ suhupiɛlli n guhiri nolɔri maa yi ti kanna ka tariza Naawuni sani Naawuni zaŋ kpaŋ Naawuni zaŋ zuɣu ka ka ti kana ti yɛn yɛli saabi nima To Sabiquna ŋɔ maa ti yɛn kpɛla di yɛltɔɣa ni. Sabiquna ŋɔ mi ŋɔ shee ti deei ti suuri maa nyɛla Suratul Maryam ka ti yi ka ti kpe. To ti lee yɛn kpɛla Suratul Maryam ŋɔ ni zali pɔi ka lahi kpe Sabiquna yɛltɔɣa ŋɔ. Di mi bela Suratul Waqi'a zuɣu din maa yɛn tooi puhiya ka ti chaŋ ni maa ni Sabiquna mi ŋɔ yɛltɔɣa pɔi ka naan gama ti suuri maa puuni. Naawuni niŋmi ka pa taba. Bismillahir Rahmanir Rahim. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. Sabiquna ŋɔ maa din kana maa di kala sunsuuni bee yɛltɔɣa maa kpuɣila zuɣusaa naan kana sunsuuni so ka ti kpuɣi zuɣusaa maa ni a nyɛla bukaata sabiquna maa gba إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم الله أكبر. إذا وقعت الواقعة. Mana yɛra ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuŋɔ wa suuligu maa puuni, suuri maa puuni yɛra ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam إذا وقعت الواقعة ما أي قامت القيامة التي لا بد من وقوعها. Duk kiyama dabsir ma kiyama isu dabsir ma duk kana ubin sha din ya talla zaniya din ya din ya yasa amma ta tiyar maka ma kiyama kare da fara din ya yasa aka ce da naya mutum ya kana sarkin ne ko ba zuwa la a cikin na fito da na ana mun ne ta talla ba ya da ta kuma kada ma mu kiyama ma ya din ya ma ce mun kan ya yasa a wancan suna ba tun kan ya yasa نفس الوقت أقول لك وأدري وأعلم أعطيها صاحبة نرى دي يسمى كشرين يرى كشرين يرى يرى يما بشرين يرى نفس الكنا نفس الكنا كان ينسلا آية نولا آية باية سكتجين باك كابل عند بتسهل شلا إن تبي أكثر نعوذ بالله أنت بتسهل يسمى يلا يلا كان يلا زعف شلا شبني يسكر يزعف شلا ما زعف تبع شبني يسكر يلا ولا زعف شو زعف تبع masu ta ba in shafi yi sai bai yi suna ka ban ban bi tihar la ka ti suna ma kam na din sa ma ka ban na yan zan na bi yan da bi tiyar man ne din sa ma ta ran to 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 ran to to na hausa musulman ka wace ta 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 na ba zan kana ya wula wula a fi da to rafi abu ai hiya a fi da to da aqwam rafi'atun ta na hausa musulman ka din la musulma la kiyama dam musulma in ya din yan wula yan yan kula ne bo shawa gaza duni ka tɔgɔ ni ko shɛm yɛn film film maa nyɛla yɛ di film maa nyɛla ŋuna di nyɛla bi yɛn film n kpɛ buɣum ni ka ban bi gaza dula yaa ka bi mi nyɛ ban wula ban yɛn niŋ wula ban nyɛ ban yɛn kpɛ alijanna na n ta ti saa ti bɛ ban yɛn kpɛ alijanna na na niŋ ti ka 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 na n zɔm sini ŋa di lala dabisili maa di di ti nya Israel rujjatul ardu rajja bɛ ŋɔ di dabisili maa yaa tiŋgbani ti dam ziɣi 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 yɛla di dambu shɛli din yɛn dam maa ti na ʒi n nyɛ tiŋgbani damdi ka ti bɛ tiŋgbani yaangi zuɣu ka ti nyɛ din damda ka ʒiri ya luba n tiri ya maa n chimi tiŋgbani ni ka di niŋ wuu ti nyɛrili amaa ka ti ka di kpee nyɛ kiyama dabisili maa ka di ka di kpee nyɛ kiyama din nyɛ dabisili maa dabisili maa mi ka ti yɛn yiɣisi maa ka ti ti nyɛ baa yɛn kana ti kpee sokam zaa nyɛ bɛ yɛn kana ti kpee pun vaai so ninkɔbu ni nyɛ sokam zaa vaai sokam zaa ni vaai yiɣisi ŋɔ maa lala dabisili maa yaɣa kpara yaɣa kpara nimaani maa ka a nyɛ ka tiŋgbani yɛn tahimi ka bɔɣi tiŋgbani tahi ka bɔɣi ka buɣi zaa ti ka buɣi binshɛɣu kam zaa bahi shɛli kam zaa din buɣili bin na a ni tum tuun shɛŋa ka di nyɛ tuun shɛŋa din bi viɛla yaa tuun shɛŋa din viɛla ninsal n nyɛli ka di nyɛ tuun shɛŋa din viɛla a bɛ ka a tum zaɣ viɛla ka zaŋ zaɣ zaɣ ka tumdi zaɣ viɛla n pahiri zaɣ biɛri zuɣu ka ti naan niŋ wula ka naan tɛhiri kaman di kani ka dabisili maa nyɛ ka di niŋ wula ka di ku ŋmanila kaman tankpaɣu maa ku yɛn di ku ŋmani kaman tankpaɣu n ku niŋ ti naai tiŋgbani maa yɛn niŋ o yɛn nyɛmi kaman tankpaɣu tiŋgbani maa ku tahi ti buɣu maa yɛn wuhurimi ti ni daa Naawuni sani ka sokam tum a tum a tuma ka ku nyɛ ka di ku wurim tira n ku wuhiri tira kaman gumdi ni a yɛn gbubi gumdi ka ti niŋ ka ti lan nyɛla lala ka tiŋgbani yɛn chaŋ puuni ka tum tuun shɛli a ni tum la ka di nyɛ zaɣ din furi tuumbiɛri la puuni la ka di gba chaŋ ti naai Naawuni zom ti niŋ zuɣu Naawuni chɛ ti kpɛya kpaŋsi Naawuni chɛ ti kpɛya kpaŋsi o naan bi zani o naan kara la bahigu maa ni ka o yɛli wa kuntum azwajan thalasa bahigu maa ni o ni kana ti yɛli maa o yɛn nyɛla asnafan wa firqan thalasa yi nyɛla ban yɛn woligibu bɛ yɛn wolimi buta ku nyɛ buta ahlu yamin nim bɛni malika bɛni wa ahlu saba ahlu yamin nima nudirigu nim yɛn bɛni mi nudirigu maa ban nyɛ alijanna nim maa ka nuzaa nim bɛni Naawuni kum ti nuzaa nim bɛni ban nyɛ ahlu naar ban nyɛ buɣum nima Naawuni kum ti ka na chɛ ahlu saba ŋɔ ban mi nyɛ fasaabikuuna fa amma saabikuuna fa hum ahlu darajaat al-ula fil janna Naawuni niŋ ti ka taɣa fasaabikuuna shɛli maa n ka ti paai ŋɔ maa maa ti kuli dee n dee n kuli wuɣi wuɣi bɛ ka ti yɛri ba ti kuli brush mi gari mi yɛli n dilan yɛri sili bi shukuru ka ka lahi lan ti yɛri ma dee nim brush mi Naawuni so ti niŋ ŋɔ ka di chɛ ti puhi pam pam. To di saha Sabiquna nim ŋɔ maa ka ti yɛn tɔɣisi di yɛltɔɣa ka a ti zaa tooi kpaŋ ti maŋa n-tooi niŋdi Sabiquna maa. Ka ti a suhu ni nolori bila nolori bila maa ni Sha'ban m-bala nolori bila maa puuni ban niŋ Sabiquna maa ka ti niŋ pun tari Sabiquna ŋɔ ka ti niŋ pun ban shɛba ban pun yɛn yɛli mi Hal gba yi yuli, yi ni nya ka shɛba yɛli ka ka shɛba yɛli ka ʒi Sabiquna maa n-da n-nyinta n-zaŋ o nini shɛli ŋun nyɛ ŋun nyɛ Musari Ayisafiya Ayisafiya n-yi dari jima bee o shiri jima bee o alahichi shɛli n-ti paɣa n-ti a suhu ni bɛ nyɛ Sabiquna nim maa piligu piligu m-bala maa nolori bila maa ni. Din ku chɛ din ku chaŋ mi tɔɣisi la n-ŋuna, ka ŋun pun zaŋ o sabiquna maa, ka o zaŋ o sabiquna ka din lan paya maa yaha, ka o niŋ daŋdaŋ, ka daŋdaŋ nyɛ sabiquna maa, ka o sabiquna maa ni ban nyɛ bana maa, a ni yɛn kula puti maa, ban pahiri ata maa ban nyɛ musabiquna ila al-khayrati wa hasanat, ban daŋdi niŋdi bimbo n-tum aliheri tuma, a ni bo. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم Ti yɛri maa ka ban na yɛn doli nyaaŋa la yɛn n-karim o ti zaa be di ni, ti zaa be di ni, dama ti zaa na bi niŋ ti tuhi bee ka lala, ti zaa be di puuni, Naawuni niŋ ti tatali. Ti lee ku, di zuɣu ka ti lee, ti lee ku yɛrigi Naawuni ni yɛli Saabiquuna nim maa, ka ti be, ka ti shiri be tooni niŋ Saabiquuna maa. Ti a ni baŋ kaman yɛlimaŋli adiini maa di kpe ti, di kpe ti ni a ni din chaŋ ti yiri puuni, ka ti gbubi li ka di kpe maa. Ti tɛha suhu ni a baayanim maa A ku yɛn mali di laasabu ŋɔ di n-ti a di kul niŋ miliɔn miliɔn shɛm ka miliɔn dibayi ka ti nyɛla bindira bin kɔbiga n-nyɛ maa daabaya niŋ ka niriba bin kɔbiga niri ka yi ma o to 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 Ti zaŋ laɣ gbaliŋ ŋɔ miliɔn dibanu bee diba lala ka a yi zaŋ di biŋkɔb nti ti Naawuni zuɣu, ti Naawuni zuɣu, ka Naawuni ni yɛli tɔɣ shɛli maa di niŋdi a maa, ka naan chaŋ ti gba saɣisi. Ka ti mabia, ti, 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 ti sista, o yuli maa, m ma, m mabikuŋ bee o ka ti booni maa Sayyidina Isa, o silimiintiŋa, buni ka ŋun ti na n-ti a gba zaa bela Saabiqunanim maa puuni. Ŋun Saabiquna maa gba di lan yɛra, Di zuɣu n tɛha zuliya, amaa ma na yɛn suhila karim paɣiba, yi na bi yɛn deei li, yi zaŋmi chaŋ tiŋkpansi. Bee bee yi ku yɛn deei? N deei? Ee n deei li. Sabiti kɔŋko, sabiti kɔŋko, n tɛha sabiti maa kɔbisinahi. Sabiti kɔŋko kɔbisinahi. Ka yi bi lahi wum din kpalim maa. Ka ti ma mi gba zaa ma bala ni ŋun sabi kuura yaha ma bi kuŋ yɛri ŋɔ. Naawuni zaŋ ti niŋda. Di saha ti ma ti sista ba a tima gbaŋ maa ka nyɛ o maa mi ka ti ti ma sista to Sarafatu gba beni ti sista Sarafatu gba beni Sarafatu bɛ ka naan che ti sista Ruhaina o gba be America Ruhaina ti na so ni ti ku zabila ti ti mi tooi kuli shɛŋa maa Insha Allah Fatiha yino ŋun gbubi boli di zaa sa o ku yɛn ka du shɛŋa zuŋ maa zaa sabi kuna nyɛ li bɛ lo guli palli maa ni ka bɛ niŋ hali ka guli ŋɔ na ti zaa Naawuni gbubi ti mini di zaa maa ŋɔ a ni ti ti yɛltɔɣa n ti a suŋ ti sabi kuna maa ti ni zani lala bee aliheri tuma tuun suma tumbu aliheri tuma ka a yɛri yɛltɔɣa suma tiri niriba a yi ka liɣiri din yɛn niŋ binshɛɣu a ka liɣiri din yɛn niŋ n-ti so faralana a mi ka Binshɛli din ka zaŋ ti nira, zaŋ yɛtɔɣ suŋ ti nira. Chɛ ka a noli ka di ti a bini, di ti a laɣ kara n-gari ŋun zaŋ laɣ kara niŋ maa. A ku zaŋ a naŋgban yɛtɔɣ suŋ ti nira, alhamdulillah, zaŋ yɛtɔɣ suŋ ti nira n-tiri a tɛha viɛlli n-tiri a taba. Tɛha suma n-tiri niriba, o ni daa maa ka bɛ tuhi a gba bɛ bimbo saabikuna nim maa ni. N zo naan tarisi saabiri puuni. Saabikuna nim maa bɛ pam ka bɛ yɛmina bɛ yina ban yɛn yimina Naawuni chɛ ka bɛ zaa yina. Ti ma ti mi lan zaŋ ti ka yɛra, ban na bi yina maa yaa, di pala yini ka saabikuna maa puuni zaa bela saabikuna maa puuni. Naawuni niŋ ti ni bɛ zaa ka saha. Naawuni zom ti niŋgbuɣa. Ka ti zani kpe maa laa ka chaŋ ka kpe ti suugi maa puuni. Ti suuri maa ti Mariam maa afa n daa fa yɛli ma n daa fa kpɛma ŋun nyɛ afa yi o yɛli ma ni ni ti yɛm ni ti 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 ku daa shiri maa ti ku kɔŋ Mariam yɛtɔɣa maa dama di daa ŋmanila ka shɛba daa beni ka ti mi ka shɛba mi daa kani zaŋ ninvuɣ pala beni ni shɛba daa be yiŋa bɛ daa bi wum ka shɛba mi daa wum di ban mi daa wum maa yaa bɛ gba na yɛn deemi pahi n daa fa faɣisi ba ni yɛli shɛli m-bala maa ni ban daa pun wum ka bɛ deei pahi ban na mi li ka bɛ deei pahi ban mi na bi mi li yaa ban tam ka bɛ teei ban mi na bi mi li ka bɛ teei di zuɣu di paai shɛm maa n ni chaŋ n ni chaŋ ti buɣi suuri maa ka chaŋ ti salila zaɣ ŋmaa ka ŋmaa shɛli din kuli nyɛ a bi kpuɣi shɛli din naan maa suuri maa na to a yi yɛli li A o mi di din ni shɛŋa ka ti kana ti salila zaɣ ŋmaa maa ni din chɛ ka ti di alifanim maa yɛli ni n kpuɣi n nabiyu n kpuɣi Mariam yi ŋɔ ni ti yɛn kpuɣi la ti yɛn puhi suhuri Mariam maa ti yɛn kpuɣi maa la ka ti naan ti Mariam ni yi shɛli din yi din yi shɛli polo na din yi shɛli polo din niŋ shɛli na ka ti kana la Nana Mariam foto بسم الله الرحمن الرحيم واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا Nana Mariam suuri maa suuri maa bi boli suratul Mariam Nana Mariam yɛltɔɣa bi ti kpɛ ti kpɛ maa Nana Mariam mi paɣa so ŋun daa nyɛ ŋun dɔɣi o ma maa daa nyɛla Hanna Hanna maa daa nyɛla ŋun bi dɔɣi ka ti mali ti kurigu ka bi dɔɣi o ti chaŋla puuni nti n tumdi tuma ka kum ti gbaagi o ka o zaŋ o bindirigu zali ni o di to o zaŋmi zali ni o di diri ŋɔ Nti nya noombil ni yi tia zuɣu n-sheena nti gbabi mɔɣu mɔri n-zaŋ kpi n-zaŋ du ti zaŋ niŋ o, ka o kul lihiri ka o chaŋ ti zaŋ ti niŋ bia noli ni. O ni zaŋ niŋ bia noli maa ka o lihiri o, ka o lan sheena nti lan gbabi o bia noli ni noombila, o bia o ni dɔɣi bia maa. Ashee noombila o na yoli dɔɣila bia n-zaŋ niŋ, ka sheena nti gbabi mɔɣu n-chaŋ ti zaŋ niŋ so, ka lan kana nti lan sheena nti lan gbabi ka ti zaŋ niŋ so. O kul ʒiya yuuni o, ka o lan siɣina yaha n-siɣina bu shɛm nimaani maa. O zaŋ n-nyɛ imaani. Imaani maa ka o naan yɛli ni o dima Naawuni ka bɛ ku tim o gba zaa. Ban naan ku chaŋ bia maa tum tuma ti o daadam so tiŋgbani nyaaŋa zuɣu m-mali o pa bee n-chɛ ka o tum tuma ti so o tuma tuma ti nyɛ Naawuni. Yi zaŋmi ti niŋ Jɛrusalɛm duu Baitul Maqdis n-zaŋ ti niŋ Naawuni duu maa ni ka o jɛm Naawuni hali nti o bi yɛn jɛm so kpe nyin Naawuni kuyini. Saha o ni yɛli lala, di zaa mali aaya Qur'an puuni. Di saha o ni yɛli lala ka Naawuni shiri n tuuli. O ni suhi maa ka nima naa shiri tuuli ka o niŋ o la, ka o ti kpuɣi kuli ŋɔ n-ti yɛn dɔɣi. O ni ti dɔɣi ŋɔ n-ti kana ka o yɛn dɔɣi o dɔɣi m-pahi na ka o nyɛ paɣa. Ka o yɛli, Wui, kaala inni m-bɔŋɔ, wada'tuha m-bɔŋɔ, m bi kpuɣi ka o nyɛla paɣa. Ashee ka nima naa ŋun yɛli yaa, A, walaysa zakar kal unsa, Naa ŋun yɛli, ŋun yɛli, ŋun yɛli, Naa ŋun yɛlimi kaman ka paɣ so a, do so a ni yuli maa ka o kpi n-nyɛ paɣ so ŋun doya ŋɔ. Ma ŋun tɛha, ma dabba m-be jiŋli maa ni jɛmdi Naawuni maa, to saha ka ŋun ti dɔɣi ka o mi nyɛla paɣa, ka a yɛli lala, to saha ka o naan yɛli, to inni sammaytuha Mariam, man boli o Mariam, Mariam maa Naawuni jɛmda, dama o nya ka o nyɛ paɣa. O nyɛla paɣa, dabba mini bɛ ni jɛm Naawuni duu maa ni maa, paɣiba ka di ni, o mi kuli yɛn nyɛ paɣa. O saha o ni yɛli lala yɛtɔɣili maa, to saha to man zaŋ man boli o Mariam. Mariam maa, bɛ yi yɛtɔɣa puuni Naawuni jɛmda. To, ka di yi mali mali shili, bɛ ni kuli nyɛ o ni kuli ŋmaai ka o po po o zaŋ binyɛra po po o n-kpuɣi ba ti zaŋ niŋ o. Di saha Anabi Zakaria mi n-daa nyɛ anabi di saha ŋun daa be ŋun daa be jiŋli ŋɔ puuni. O zaŋ o zaŋ ti zaŋ niŋ jiŋli ŋɔ ni ŋɔ maa, ka sokam di yɛli ŋɔ, O ti ŋɔ, mam ŋɔ yɛn ma deeg o, ma yɛn deeg o. Jiŋli maa ni dabba maa, ŋun ma yɛn deeg o, m paɣa yɛn ka m paɣa yɛn yuun o, mam ŋɔ yɛn ma yɛn deeg o, ka Anabi Zakaria aai, o chɛliya, man nyɛ anabi, bee ka lala, man mi nyɛ yi toondana, ka o zuɣu ka ma yɛn ʒiya kuli deeg o chani ka n yɛn deeg o. To di saha o paɣa ŋɔ mi nyɛla Naana Mariam ma ŋɔ tuzo. To ka o naan yɛli, Ai, di ku nyɛ a paɣa tuzo maa zuɣu ka ai, man yɛn deeg o. Ka bɛ nya naŋgbankpeeni ni bɛ ku saɣi shɛli maa zaa deeg o. Alibarika bia m-bala maa, doo m-bala ʒini zaŋ bipuɣimbila la jiŋli. Alibarika bia m-bala maa, doo m-bala ʒini zaŋ bipuɣimbila la jiŋli ŋɔ ni. Bidibisi ka bɛ zaŋdi la, ka bidiɣi mi ka bɛ zaŋdi ba la. Ka bɛ ka ti zaŋ o na, di zuɣu yaa bali yɛtɔɣ shɛŋa be di puuni. To di naŋgbankpeeni maa ka Naawuni yɛli Anabi Zakaria, to di ŋuni yaa? Bɛ niŋ wula? Bɛ niŋ kuriya, ka bɛ niŋ kuriya, kuriya ŋɔ nyɛla bɛ tooi kom zali ka sokam zaŋ o daalikali nti lɔhi di puuni. Bɛ ni zaŋ lɔhi ŋɔ maa, sokam daalikali mi din pa zuɣusaa. Anabi Zakaria ŋun jin ka fim tiŋa. Di saha ka sokam yaa di ŋuna ti lahi ka yɛtɔɣ shɛli Naawuni zaŋmi ti la nyini, di yɛn lihiri. Ka Anabi Zakaria lihibu Ka bɛ zaŋ o mini jilima nim mali bin sɔŋ ka o nyɛ o pukpariba maa kpɛri ti niŋda n-tuɣiri o n-tiri o pihim n-tiri o bindirigu ka lihiri o nyɛ zaɣ lɛɣu maa o ku zoori yomyoma ka di paari ka o suhiri kom ni o yɛlli kam zaa ha ka Anabi Zakaria gba o gba kpɛra. O ti paai ma o ni zooi maa na Anabi Zakaria ti ku lan kpi o nyɛlimi ka o maa ŋun yɛn zaŋ bindirigu ti zaŋ ti o. Bɛ daa mɛla o ni zoori maa, bɛ daa mɛla pia. Dinzuɣu pia maa ni beni mi hal ni zuŋɔ. A ni chani jilima maa ni, a ni nya lala bɛ ni dirɛsi bɛ ni daa zaŋ o niŋdi shɛli polo ka o beni maa. So ka Anabi Zakaria ŋun ti kpɛm, o ti kpɛm na ka nya ka bindir shɛli ʒiya ka o na zaŋ bindirigu kpɛm. Ka o bɔh o, Annaa laki haza? Yaha n-nyɛ ŋɔ maa? Ŋun yɛli wula? Qaala ŋun yɛli, Huwa min indillah. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المهراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء إن الله يرزق من يشاء بغير حساب Anabi Isa ti yɛli di yɛltɔɣ shɛli ti gbaai maa din ka o kariti ti Quran puuni maa, o daa zaŋ o ti niŋ tiŋ maa puuni ka Anabi Anabi Zakaria o lihiri o ka kana ti tiri o bindirigu di puuni. O daa bi sari ka ni suhu kpɛri di ni shee o mini o paɣa maa kɔŋko bɛ ni be shɛli polo maa. N ti zaa maa ŋɔ, yi ti zaa ŋɔ, ti bi saɣi ni di be di maa ŋɔ bee di ni ti taai ŋɔ ni kɔŋko ka o ti kpɛra, o ku lahi zaŋ bindirigu kpɛra o kama ti nya ka bindirigu shɛli ʒɛya ka binshɛli din ʒiya maa mi ka o nyɛli yaa. O na ʒi nyɛla bindira, o bɔri wula? Qala ya Maryamu anna laki hadha? O bɔri, Ya Mariyam, yaha lan nyɛ ɛɛ bini ŋɔ maa, bindirigu, yaha nyɛ bindirigu ŋɔ na, ŋun diri ka ti zaŋ bindirigu ti a? O yɛli wula? Qalat huwa min indillah. O yɛli, Ɛɛ, di bala a sani ka di bala. Inna Allaha yarzuqu man yashaa'u bighayri hisaab. Ka o yɛli, Duuma Naawuni yaa, o dihirila o daba kam zaa o ni bɔri shɛm, o ni bɔri shɛm ka o dihira, ka di pa ni so yɛn tooi kar o sariya, so yɛn tooi bɔh o ka wula ka a niŋ ŋɔ? Aai, Inna Allaha yarzuqu man yashaa, bee o bɔri so, o dihirimi o ni bɔri so ni bɔri shɛli, so n-kani yɛn tooi kar o sariya, ka wula ka a niŋ ka ka niŋ? Nimaani maa ka Anabi Zakaria, Anabi Zakaria o ni yɛli la ŋɔ maa ka di kpe o ŋun niŋ ma waazu. Di saha Anabi Zakaria gba zaa, ashee o gba zaa ŋun mini o paɣa ŋɔ bɛ dɔɣi bia. O gba zaa mali ti paai shɛm maa bia ka bɛ sunsuuni. O di o ni nya imaani ni Anabi Mariam sani. Ka di kana ti kpe ya n-kpe jiŋli ni bɛ kana ti n-fabili ti n-jɛma Naawuni, ka Naawuni daa niŋ maa, a ni daa tooi gba zaa masa Anabi. Yahya, Anabi Yahya. Di saha Nana Mariam ni beni ŋɔ ka o kuli yuri ka o kuli yuri Nana Mariam hali ka o ti bi paɣa maa na. Bi paɣa maa na o bi yuri gɔra ku bɛ maa puuni naɣ o ku yina kpe ŋɔ ka lan labi kpe. To dindali maa ti paai dahin shɛli daa dahin shɛli na ka o yɛli ni chɛ ka o yina n-nyɛ pɔhim yɛla. Ka o ni kuli yina ni o ŋme pɔhim ŋɔ maa, di saha o ni man bala ka tam shɛli maa m-bala. O ni yɛn ŋme pɔhim ŋɔ ka o tuhi malaika sɔŋ. Malaika naa chɛ ka malaika leei ninsal, ninsal sifa ka tuhi o sɔŋ n-kana واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانها مكانا شرقيا Na ce ma da mana yara da Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ce mai uskur bo uskur Maryam azai ko ina bila kiso ma da fara kisa da bana saniya ina zai so da fara kisa da bai so ma ko annabi zakariya din ma din ya din kan na wani na turbuta min so ma kana kana zan na na Maryam din ma kana ko su so na ka fara kai so ce ma na na Maryam wanda no wala wanda no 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 biyara no yi Baitul Maqdis nyaaŋa ka nyɛla ŋubila n-chani o Duuma Naawuni Ibadatillah ni o ti tim Duuma Naawuni. Amaa yinko tim kam zaa ŋun daa ku pɔri maa zaa ka tim lan Duuma Naawuni. So o ni daa ŋmaligi yi nyaaŋa maa mi ti tim Duuma Naawuni maa ka o daa kana ka kana la dimbɔŋɔ. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا Musa فاتخذت من دونهم حجابا أي جعلت بينها وبين قومها سترا ولا تمكن من اللي سنك بنت تعو تعو dama o bi mi so bi mi o yɛla n yina chaŋ n ŋmaligi lala maa فأرسلنا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا Saha o ni yina ŋmaligi biɛla maa ka nyɛla ŋun mi jɛmdi Naawuni Naa ni Mariam kuli nyɛla zaɣ bila maa lala ka jɛmdi Naawuni o ma ni kuli tɛhi tin shɛli ka Naawuni pali li zaŋ ti o. Saha o ni ti o noli kuna maa, ay arsalna ilayha bɛ ka ti ma Naawuni ka ti Naawuni tim na Jibrilu alayhi salam ka Naawuni tim tim Jibril na o sani fatamasala laha basharan sawiyyan o kana ti zaŋ nahingbaŋ ninsal nahingbaŋ ni kuli nyɛ ninsal nahingbaŋ shɛli din kuli pahi zaŋ kani o sani. Qala Ibn Abbas, Ja'ala fi surati shab sura tooni ni nahingbaŋ shɛli nyɛ nachimba nachimba jina ka bɛ di wuhi ka o nini kuli nyɛ chɛŋ ka zabiri maa kuli kpa kuli nyɛ binshɛhana ka o daa zaŋ kana maa saha o ni kuli maa ka o ti niŋ wula. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا To di saha ŋun ni kuli nyu o lala maa, o ni kuli zaŋ li sheeri, o ni kuli zani o sani maa ka ŋun nyu lala maa, ŋun pun bo gubinduma Naawuni sani. Ŋun pun bo gubinduma Naawuni sani ka di kuli yɛli, Inni a'udhu birrahmani minka in kunta ay falamma ra'atuhu faza'at o ni o suhu saɣimmi ka o ti lee gbaagi o ka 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 ni di ti nyɛla kaman ŋun niŋ la chuuta o ni ʒiindi sambani ni bala o ti nyɛ lala nɛma ka ka di kuli yɛli, Man man n gum maŋa o daa bo gubinduma Naawuni sani Naawuni gum o. Ŋun zaŋ o maŋ labindi ma Naawuni sani, n ti taɣi lala minka. N zaŋ labindi ma Naawuni sani ka chɛ a. N zaŋdi ma Naawuni n zaŋ m maŋ labi Naawuni sani na a ni ʒi binshɛɣu a sani binshɛɣu din be a sani. Ka kam ŋun mi na kaman zaɣ biɛɣu ka o yɛn niŋ, dama doo m-bala, ŋun ŋmanila doo bee ka lala, o nyɛla doo sifa zaŋ tɔni o sani maa, to ka di saɣim o suhu ka o yɛli a, Din lee niŋ ka a nyɛla A nyɛla a nyɛ zaɣ maŋli, to nyin chɛli ma. Di niŋ ma zaɣ biɛɣu. A mi nyɛ zaɣ biɛɣu, di niŋ ma zaɣ biɛɣu. A nyɛ zaɣ maŋli, nyin chɛ ma chɛndi ka chɛ ma. A mi nyɛ zaɣ ninvuɣ biɛɣu, nyin niŋ o la. Nyin di zaŋ a zuɣu a zaɣ piɛtali n-zaŋ paai ma. Di saha man ŋun ninsal m-bala, ŋun mi ŋun mi la ninsal m-bala. Qaala innama ana bɛ o. Qaala innama ana rasuulu rabbiki li-ahaba laki gulaaman zakiya. Ai qala laha Jibril, ka Jibril malaka Jibril yɛl o, wanda malaka Jibril yɛl o ni jilima ni ladabsi, malaka Jibril yɛl o yaa, qala innama ana bɛ baŋ ka dama mani yaa rasuulu tumo n-nyɛ ma, rasuulu rabbika nyɛla tumo n-yi a Duuma Naawuni sanna, li ahaba laki gulaaman zakiya, ka shɛli kam zaaha n nyɛla ŋun yi Naawuni sanna yaa, Naawuni tim ma ni n kana nti ti a lahibali. Naan dɔɣi bidibga, bidib so ŋun niŋ ka yi zunubi sinni. Naawuni zom ti nambɔɣu. Zuŋ Naawuni zom ti nambɔɣu na chɛ ti ti yi paŋ ti ka ti bihi ŋɔ zaa ka bɛ lee zaŋ maŋa bihi ŋɔ ban sa yila ban kpe yi mini bundura Naawuni labisi n-lana. Ban mi nyɛ paɣaba ka be yiriŋ la nima Naawuni labisi n-lana. A chɛ ka bɛ zaa lee zaŋ maŋa m-pahi ti bihi ŋɔ ti Nana Mariam bia zuɣu, Insha Allah. Di saha o ni yuli lala maa ka o yɛli wula? قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر. O naan yɛl o, Kaala ka Nana Mariam yɛli, Annaa yakunu lii gulaam, wula ka n yɛn tooi mali bia nyɛ bia? Kaifa, wula, yakuna lii gulaam, ka yɛn nyɛ bia? Ala ayi sifa, sifa dinni, yujadu hazal gulaam minni, wula ka a sifa dini ka a nyɛ lala ɛɛn nachimbila bidibiga n niŋ bɔŋɔ? Walam yamsasni di bi. Walam yamsasni basharun walam aku baghiya. To, ka do so bi shihi ma, so bi ninsal so bi shihi ma, walam aku baghiya, so bi shihi ma ni pa jaŋ ŋɔ, ka wula ka yɛn tooi nya bidibiga? Qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin. Allahu akbar. Ka Malaka Jibril yɛl o, Lala m-bala, ay kazalika al-amru, lala m-bala maa, a ni yɛn yɛla ŋɔ maa, zaŋ chaŋ a Duuma Naawuni sani yaa, Rabbuka bi maji'i al-gulaam minka, wa in lam yakun laka zawj. Allahu akbar. Duuma Naawuni o kadara ni o tooi so m-bala maa, ka di yɛn tooi niŋ ka a nya bidibiga ka ka yidana, ka so bi shihi a. Di zaa Naawuni kadara n-nyɛ li. Fa inna zalika ala Allahi sahlan. Lala ŋɔ maa yaa soochi n-nyɛ li Duuma Naawuni sani. Huwa alayya hayyin bee di nyɛla soochi Duuma Naawuni sani ka o tumdi li, o ni bɔri shɛli ka o tumda. Dinzuɣu n-guli suɣilo ka wum Naawuni yɛltɔɣa ka pa yɛltɔɣ shɛli pa zaɣ biɛɣu n-nyɛ li. Insha Allah, Naawuni niŋmi ti katara ti chani. وَلِنَجْعَلَهُ آيَةً لِلنَّاسِ وَرَحْمَةً مِنَّا. Allahu Akbar. Dama naa ni o yɛn niŋ shɛm ŋɔ maa yaa ka shɛli kam zaa ha linaj'alahu bimbo ayatan niriba ti chɛ ka o nyɛla o yɛn nyɛla aaya ni rahma ti ni na n-yi ti ni Naawuni sani na ay waliyakuna maji'ahu dalalatan alinnas di yɛn di yɛn nyɛla daliri a nyɛla di yɛn wula niriba o kani maa na yɛn wula niriba Naawuni toosim nusratuna al-ajiba Naawuni tooi shɛli din nyɛ lahiʒibisi puuni ka lahi nyɛ rahma n-zaŋ ti niriba ka baŋ kaman wula Naawuni yiɣisibu ni yi nima, di nyɛla soochi Naawuni sani. Yi yi kpi n-niŋ niŋsim n-nyɛ kɔba doya maa, yi yɛn yiɣisi maa soochi n-nyɛ li. Di mi mi nara ni a ku kpi ka niŋ niŋsim ka kɔba maa kpalim, di lebi ka o nahi nahi doya ka bɛ nɛma nyihinyihili chaŋchaŋ n-vo shɛŋa chaŋchaŋ maa din naai maa bi lahi yiɣisi. Ŋɔ maa nyin Nanim, Naana Mariam, n yɛn zaŋ a mi ka a lɛb a lɛb n chɛ ka bia maa tabi ma ka di lɛb aya zaŋ ti dunia zaa ha. Zuɣu a yi wum ŋɔ maa ka bi lan baŋ Naawuni saha kɔhigu. To naai chaŋ ti paŋ Naawuni, ka ti baŋ kaman ti ni kul ʒiya ŋɔ maa yaa, a yi tooi dali a ni fiisi, a ni nya binyɛr shɛŋa a ni ʒi n-nya bɛ ni yiri chiyaama shɛli maa, a ni nya li. A na kul yɛn nyala ka chiyaama na bi yiɣisi, ka a na nya nyabu maa, ka na ka yiɣisibu maa naan ti naan paai ba. Naawuni zom ti naan paai. Wa kana amran maqdiya. Di saha o ni kul yɛli yɛtɔɣa ŋɔ maa zaa tuui maa yaa, o ti yɛn yɛli yɛtɔɣa maa ŋun naai yaa, ay kana wujuduhu amran. Ka di lan maa ŋun puri ka ŋun puri ʒiya maa. Allahu Akbar. O ka ŋun puri o ka ŋun puri ka ŋun kpuɣi maa. Ŋmana n-beni ti suhigu m-paŋ o tɛhaya a yɛli ni zani kpe ŋɔ ka ti boli saalikuna shɛba o ni yɛli maa m-ma Naawuni yom ba sanyoo viɛlli. Ban mi na doli nyaaŋa gba n-lan nyɛ saalikuna din pahir ayi Naawuni kahim bɛ gba na. M ma Waabu zabila lana Ashetu Sanchas m ma daani ni o bi bɔri m ma daani ka o be bɛ ti di boli o yuli. M ma Takoradi ti ba Alhaji Siidi di ti di boli ti mi kuli ni ti ka o yuli ti ku boli. Haji Alima Kumasi m be Yahuza paɣa m ma Lamisi, Haji Munira, Haji Dama Tatema, Haji Sarafatu Islam Magazi ya yili. Sarafatu. sɔŋ. Haji Safiya Alhaji Alhassan Jeema ma. Afa Katuuni zahim lana Jeema paɣa. Afa Katuuni zahim lana bi Kalimona m ma Zaliya Dagban dabba kɔŋ, Haji Hawa, Haji Balchisu, Bilim karim nima, Baraka Alhaji Yisa bia, Sofiya ni Fatima yili ŋɔ bɛ ba Gogosu. M ma Fatima daa kani Maka, Haji Fatima Naawuni zini nambɔɣu o bihi n-tim na, Haji Mayama Banvim lan paɣa o tim na, ma Sikeena bia, Mutala, Maimuna Kariga, Haji Bushira m-piri bɛ Mayamboliga bia, Ruhaina America, Haji Samata Zaza, m ma Daamata m-baai Bupaligi yili ni ti niŋ adua ti m ma Daamata, m ma Shɛli paɣa bia, Haji Sakina Siopi o mini o mabiligu, Haji Soowa, Haji Balkisu Siopi ni o bihi, Haji Kusuuni Siopi ni bɛ zaaha. Bɛ galisiya, Afa Balkisu nyɔɣu ni ti karim ŋɔ o yi dana. Afa Mariam bila m ma so Kalimona daani ni ti di boli yuli Haji Fati m ba Zaamir Liman paɣa, Haji Fati kpee Yoruba doo paɣa Sabonjida m ba ma dɔɣi paɣa Goo Goo Daboya polo karim paɣaba. Bɛ gba sɔŋsim kana. A ʒiya o be lama shɛɣu, a ʒi bahiya silimiin tiŋa m-be Faati m-be Faati a ʒi Azari ʒee Bomsi bia. A ʒi Mayama ŋun be ma Sista Siina Isa ma Samata bipuɣim bia. A ʒi a ʒi Amatu, a ʒi Safuura, a ʒi Sikeena Afa Sikeena m-ma Asiya Paanu lana Wangarinsi yili. Ti ma piri Aji, ti ma pira Aji Mariam ma pira o bia paɣa ti puhiri o ba Iba Aji Maria Alhassan Idrisu ti niŋ na ti suhiri adua tiri o Naawuni ti mo alaafee ka ti ma kuli yɛn zaŋ shɛli m-bala. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم هون علينا سكرات الموت وتوفنا وأنت راض عنا اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوهدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وجازيهم بالإحسان إحسانا وبيات عفوا وغفرانا اللهم أعد علينا رمضان أعواما متتالية اللهم أعد علينا هجا أعواما متتالية وارزقنا السهادة في دار الفانية وارفع منازلنا في جنة عالية يا الله اللهم رب هذه الدعوة الصادقة الحق وكلمة التقوى أحينا عليها وأمتنا عليها وبعثنا عليها واجعلنا من خيار أهلها أحياء وأمواتا اللهم اهدنا وانصر ملوك المسلمين واكتب السلامة والعافية العافية علينا ومن الحجاج والغزاة والمسافرين والمقيمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء. اللهم إنا نعوذ بك من يوم السوء ومن ليلة السوء ومن ساعة السوء ومن صاحب السوء ومن جار السوء في دار المقامة. اللهم إنا نعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى درجة الجنة، جنة الخلد. يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا صاحب كل نجاة، يا منتهى كل شكوى، يا كريم الصف، يا عظيم المن، يا مبدع النعم قبل استحقاقها، يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا ويا رغبتنا، نسألك يا الله ألا تشوي خلقنا بالنار. سبحان الذي تعطف بالعز وقال به، سبحان الذي لبس المجد وتكرم به، سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان من أحصى كل شيء ينبغي التسبيح إلا له، سبحان من أحصى كل شيء بعلمه، سبحان ذي الفضل والطول، سبحان ذي الفضل والنعم، سبحان ذي المجد والكرم، سبحان ذا الجلال والإكرام. يا مؤنس كل وحيد، ويا صاحب كل فريد، ويا قريبا غير بعيد، ويا شاهدا غير غائب، ويا غالبا غير مغلوب، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، اللهم اكفنا كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت. حسبي الله عند المسألة في القبر، حسبي الله عند الميزان، حسبي الله عند الصراط، حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. اللهم إنا نسألك يسرا ليس بعده عسر، وغنى ليس بعده فقر، وأمنا ليس بعده خوف، وسعادة ليس بعد قهر. اللهم يا رب البيت العتيق اعتق رقابنا ورقاب آبائنا والمن والفضل والمن والعطاء والإحسان. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إن لك علينا حقوقا كثيرة فيما بيننا وبينك، وحقوقا كثيرة فيما بيننا وبين خلقك. اللهم ما كان لك منها فاغفره لنا، وما كان لك لخلقك فتحمله عنا، واغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عما سواك يا واسع المغفرة. اللهم إن بيتك عظيم عظيم ووجهك كريم، أنت يا الله حليم كريم عظيم، تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على طاعتك، ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، ولا تفتنا في ديننا، واجعل يومنا خيرا من أمسنا، واجعل غدنا خيرا من يومنا، واجعل خير أعمالنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. صلوا على نبينا. والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي.